Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning September shata, 6 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Mungmyit Sinli ga Namhkam Hukat Lawk kaw mung shawa yup ai aten, September shata 6 ya jahpawt daw, hkying 1 chyen aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm masum hte shara lahkawng hta jahkrat ai lam nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Nbungli bawm a majaw, mung shawa marai 13 asak si sum mat ai rai nna, marai 11 hkala hkrum ai hte dum nta manga, la n mai hkra hten za mat ai lam nga ai re. Hukat mare kaw bawm jahkrat ai shara ni hpe, ginra mung mare masha langai gaw ya na zawn tsun dan wa ai re. Anhte nga ai lawk kaw hkrat ai, Hukat kaw langai hkrat ai, ndai Myazi tan nga ai pang poi, ndai shanhte na sam, ora nyawng byin pu na stick sin nga na, dai stick sin hpang na nta kaw langai mi hkrat ai. Dai hpang kaw wa hkra nta masum mali yang kalang ta mawng hprang da. Myen hpyen gumshem dap kawn tat sum kau ai shara ni hta, gang hkau lam hku nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mara kata mung shawa asak si sum ai lam, law wa ai sha n-ga, Jawng, Si Rung, Si Jaw Gawk, Gat Pa hte mung shawa dum nta law law mung, hten za hkrum mat ai lam, shi sawk galang shiga jaw da ai re. Myitkyina Manmaw lam lapran Dinghkung Yang mare hta shaning shagu ngu na mung lai hka maw ru a majaw, hkauna lamu ga ni hten za hkrum mat ai lam, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mare kata na hkauna lamu ga hten za hkrum ai lam yawm wa na matu, mare masha ni gaw tinang ladat hte dang di ai daram, lamu ga zaibru nlung ni hte hka madim hpe pat ai lam galaw ai rai tim, tang du ai lam n nga ai majaw, hkauna lamu ga ni matut nna hten za mat ai lam, mare salang Marip Awng Mai tsun ai kaw na chye lu ai. Mare masha ni a madung kan bau magam bungli gaw Yisun hkauna magam bungli re majaw, ngang kang ai hka madim hpe galaw la lu na matu mare kata ra kadawn nga ai rai nna, asuya kaw na mung karum madi shadaw la na hpe ra sharawng nga ma ai re. Dinghkung mare gaw dai ning kaw nna mare masha ni bai wa nga shanu machyu let, hkauna yi ngam ni hpe mung bai galaw hpang nga ai mare rai nna, ya aten hta nta hting gaw 30 jan hte mung mare masha marai 300 jan shanu shingbyi nga ai mare langai re hpe chye lu ai. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw Hpare hpyen yen dabang kata hta ya aten, nga shara dum nta hte malu masha yak hkak nga ai lam, dabang komiti ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai shata hta, marang laja lana htu sawng ai majaw, maw ru wa nna, dabang kata nga shara dum nta yawng ngu na daram, hten mat, tsam mat ai majaw, nga shara dum nta grai nan ra ahkyak nga ai lam, dabang komiti salang, sara kaba Rewen Hpare Tingluk tsun ai re. Dabang kata n-gu malu masha ni hpe gaw KBC karum ntum hpung ni kaw na madung lit la karum nga ai rai tim, dai ning gaw hkrun lam mayak amyu myu a majaw, karum ntum aten dep n du ai lam ni nga ai rai nna, dabang kata shawng shata hta htuk ya ai malu masha ni hpe sha byin mai ai hku jawm garan kayin sha nna nga ma ai lam na chye lu ai. Hpare hpyen yen dabang kata hta htinggaw 160 jan hte masha marai 1000 jan koi yen nga ai rai nna, law malawng gaw Hpare ginra makau mayan kaw na ni re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn shata mi jan du hkra phone line, internet line pat kau ya ai hta, ya ten, Myitkyina Muklum shara nkau ni hta, phone line ni bai lu nga sai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Myitkyina Muklum kata lai wa sai August shata praw kaw nna, MPT rung makau grup yin hte, Ale Kung lawk hte, Palana lawk shara nkau ni hkan, phone line lu sai majaw, ginra masha ni yawng ngu na daram gaw, dai shara ni hta phone matut mahkai galaw nga ma ai re. Ya ten Myitkyina Muklum Tat Kung, phone sai nkau mi hta gaw, hkying 5 mi hta myen gumhpraw mun 3 jaw na phone line, internet line sa lang mai nga ai rai tim, phone line, internet line sa lang ai masha nau law ai majaw, line n kaja ai mayak ni mung, byin hkrum nga ma ai re. Ya na zawn Myen hpyen gumshem dap kawn phone line, internet line ni pat kau ya ai aten ram ram na wa ai majaw, phone line, internet line hte bungli galaw sha nga ai mung mare masha ni a matu ram ram mayak nga wa ai hte, shada da shiga ginlen hkat ai lam ni hta mung ram ram mayak nga wa ma ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kawn Jinghpaw mung ginra shara nkau ni hta, lai wa sai July shata 21 ya shani kaw nna, phone line, internet line dawm kau ya ai re hte, ya aten phone line, internet line n lu ai shara ginra hkan na, mung mare masha ni mung lawan ai hku internet line, phone line ni bai hpaw ya na hpe ra sharawng nga ma ai lam, shi sawk nunu shiga jaw da ai re. Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.